Maremu, lenki vidéo nga hibe kama ken ya soxuraxu. Confiance, hadamarenmun bire noxondi lenki. Confiance ɲa hoyi, a xoto da ke lenki. Confiance, ale hisankunu o birewu noxondi, o do me naxa ko hunu noxondi, sumpunu noxondi, yexunu noxondi. Meni di ken sababu, meni la na sikki o ga confiance ngarini o do me naxa, ken ŋeni soxuraxu, yexunu noxondi, menjanŋaxu, kapalemaxu, debunu noxondi, goniɲalemaxu ŋa, ke vidéo noxondi, o ri n digamu ke ɲa kamma, inshallah. Ngana kammu ŋali Adama renme, a na to Alla yani bane. Alla yani bane. Jangana hanŋe ŋali Adama renme, a na to Alla yani bane. Alla yani bane. Jangana sane ŋali Adama renme, a na to Alla yani bane. Alla yani bane. Jangana ɲiɲe ŋali Adama renme, a na to Alla yani bane. Alla yani bane. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mari moda ku ɲinci min xa jemu do xeeriya. Soxuraxu a ɲa hoyi o ra ke bire noxondi, a xoto o do me naxa ko honu noxondi. Soxuraxu xa ganta duna ho hodi, ken pi o ranta gemme a noxondi. Soxuraxu ɲa sababu a yexunu problème nun goba noxondi. Soxuraxu, soroxira mbelaxu, wala manque de confiance, a ganta xa sumpu noxondi, o nta xa me hamu, o nta xa saxa me. Voilà, o ganta xa confiance ganta xa no lenki, parce que hinu yogo nan no, jikunu yogo nan no, o giri kuɲa kamma. O gana giri kun jikunu kamma ta, sere nta xa saxa sere, o do me naxa goliɲalemaxundi, ke ɲa ɲa a hu gebe sababu. Hinu dantanto an no ŋa tan, o ga mullon coxume, bire noxondi, o gana kun mpinu, njukunu wutu, ni ro du ita, soxuraxu ŋa wa sagene nalli. Ken ŋeni ka koho su noxondi, ken ŋeni ka su noxondi, ken ŋeni yexu su, ken ŋeni goliɲalemaxu su, a wa soxuraxu ligi. A ho hanani mena tonŋun koŋe. Tonŋun koŋe, ke ga ɲa sababu soxuraxu taxu ŋarde. Parce que gara koŋe ŋa na yaga noxo su, o nta xa saxa me yo. Parce que an ŋa to nanti kati nta tonŋu kono, a ga nta tonŋu kono, an jaxe kammo. A lanta saxa sere sere be ga garen kono. Ke yan farin ga ti إياكم والكذب. A do gongo baka garen ŋa. Parce que gare, فإن الكذب يهدي إلى الفجور. Ho gen ho bure, ho bononte gare ni o kandana a go pusene kati ke ɲa. Ken o ga mulla soxuraxu na lona tonŋulli. O ga do tonŋu be yere, a do tolonŋon taxu ŋa do me. Tolonŋon taxu ŋa do xusu. Ken do tonŋu ŋa mewtu do me. Ke ŋa ɲa na sababu a soxuraxu ŋa arno do me naxa goliɲalemaxundi, arno xa koru noxondi, sumpunu noxondi, yexunu noxondi. Xa gare ŋa na sebeti noxo su, soxuraxu ŋa a na xatana bakkanu ŋa. A hillandini minna, duntenŋaxu. Parce que jammunu hillini faren ŋa alayhi salatu wasalam kati islamaxu ŋa, ŋa الصادق الأمين. Tonŋunten do duntenŋe. Duntenŋaxu, ken xa ga manke ta, soxuraxu lanta xarini. Duntenŋaxu ŋa na kite, confiance axu ŋarini. Ndi ncoxu sere ndi ho xalihe, ngeri ndi ɲi moxondi. Ncoxu sere ndi digame kona, har digame noxu duntenŋaxu na ɲino. Digame ke gundo ɲani nda naxa, a min jamba ma daga boroto. Jambe, a do dunten ponu ga nta kiteni moxondi. Eywa, ke ɲa sababu wa, ke ɲa sababu wa, soxuraxun taxa do o do me naxa. Ke ɲa ni har o ga na Qur'an hay faren sunna, a go o husundini kati duntenŋaxu ŋa. A do na layidunu ŋa ni, layidu xannu benu go dina o do me naxa, o mixi boroto. O ga na o ga layidu xannu borotono ta, ken xa ɲa na sababu wa, a wa soxuraxun bakko do me naxa. Sere be ga n jambana ŋutaw, an nan coxu ke ŋa. Sere be giri i daga moxo ɲa jambe ɲa, an nan coxu ke ŋa xote ɲande maremu. Donc kusuni jukkunu ayi, a ga ɲa sababu wa, o ga nta xa saxa me kohonu noxondi, o ga nta xa saxa me goliɲalemaxu, har yexunu noxondi, o ga nta xa saxa me. An ga na yaxare wala ma yugo, an kina gana saxa ŋa hibe, an da do me naxa, an ga nta a gundo ke boroto nan do me naxa, an ga na yigo xa ke moxane, yigo a ɲaxe, an na tonŋun kona da. Hibe ga nda naxa, an na maxa daga a boroto. Voilà, kuncu ɲa na sababu wa soxuraxu ke garini. Ken ga na girino, lenki lenki o ko hono lenki, duntenŋaxu loxone marem, an ga na soxo sere be na a wara hoy goyta, an ta xa ɲini moxondi. Kota yogo, a me yogo, a hi yogo do murini ŋa, soro yogonu, I ni xalisi golle ɲa, i na ga xalisi ŋutine. N ga ra xalisi ŋutine, xalisi ke, ho sege a kamma. Ni ke xisa kono mena pour na tu, dunte ŋa xabu ŋa na manke, a ga problème be rigini. Xalisi ke di ho sege a kamma, di n ke xalle ŋen ke be ga nta bana. Bon, ke me maxa batte ke di matu. N ga kiɲe kanga halle ke ni i kun xa texe. Bon, cige a keta ma alhadi, dimanche, gollen tene ma tenenge. Tenenge ko tanga ndigi sagata do xalisi ke su daga. Daga xa trompe, xa ger kebe ka hay. An pun nke xalle ke. I menu ger jati ti tongu ɲen. A kota, i kawa finke golle ke, nti maxa kawa ke, parce que nke ga ma ke deberi. Ke haqqe be ga sitin ke Alla noxu ŋa. A do xadi, Allah subhanahu wa ta'ala yimme ga kutinindi, ke ɲan xorin ke daga kunda ke suyi, soron nan kutindi, a do alxiyama kota wanda haqqe ke garani dinga kama garani tirindi. Nke joti ke ɲa yi, di ɲa Alla ɲamere ɲa ngere tay. Mais ti, sere be ga ni comptable ŋa, sere be ga caisse ŋa, comptable, a gi xalisin cu jate lagana ga gardin. Ke ɲa ɲaxali nan kota su. Ken ti, i di ke kadaru, i di ɲa heyanay, i ti ya na xalisi ŋutu, jaxa jaxa he, a ti ke ken ke ɲa ni noir, parce que li ni ke a xurandi. A ke ɲi ma ximpe kita ke su. Hungume ke mem kawa, mais ke be ga comptable ŋa ke ɲa kawa hosu. O na ke hay. Ke ga n paxa sage, a ken golle la ni bonno do ke ŋa, na sabu ɲa ke be ga dunte ŋa o bonondi. Na sabu ɲa ke be ga baranti wanda xalisi ke. A golle la ni bonno, a do ke naxa, soxuraxu na bugu i do me naxa. Mais a hay, soxuraxu ɲi leroni do me naxa. Xalisi ke geri batten. A ma ŋeri. Dunte ŋa xun ho gebe, dunte ŋa xun ganta no xusan ho gebe a bonondi. Ke ŋa na girno, al ikhlas. O nan xalas me da. O nan